Tsis muaj, tsis pum neeg li lauj. Peb ib tug yawg lawv yug ib ob tug neeg thiab tiam sis niaj no tsis muaj. Kuv yawm tas mas thaum kuv niam me me ces nws tsab tus nees zoo zoo nkauj na, los thav nws tus nees muab nws tua muab nws qaus cov liaj muab tus nees muab lawm. Ces tos nees mas nco tas. Es qhov no ne? Qhov no tes nyob no los? Ib tsam mas kuv coj nej mus sim, tab sis koj tsis, kuv mam hais lawv tas nej haus tsis tau tsev tab sis mas mus sim kom. Yog mas thaiv duab. Tau tso tes tau laib mus haus ib zaug. Tab sis nws yuav tsev nws qab qab.